hesitate. Kodwa kuba bekubenzima ukuphumelela kuma BEE kodwa ndendafika kubhutiza uPatco Kamafani ulapha ecaleni kwami sizawuva ke kuye into ba uziva njani ngale mini namhlanje Mnumzana Mafani masikwamkele kwimbatho no sabulela kakhulu khawusichazele usiva njani xa ubona inyambalala engaka yabantu beze kubhiyoza nomhlobo wene namhlanje I think isign into kokuba abantu ngenene bayawuthanda umhlobo xa ujonga abantu baninzi kangaka apha laa nto iyasithukumisa ezintliziyweni isixelela into kokuba abantu bayayithanda ibrand yomhlobo bayabathanda abasasazi bayayifuna into kokuba from time to time bafumane itshantsi yoba khe babhonde nabasasazi bababambe babafile into yoba heyi lo mntu ndidla ngomva ereyidweni kanti nguye lo so laa nto ichaza into kokuba one samkelekile kakhulu eKapa 2 that mhlawumbi siyaba-owa into yoba khe sibuye sizoyenza kwindawana noko ethe gabalala noko khe kungene babe baninzi kube mnandi size nazo nemvumi you know and I think isitishi uba ngaba singakhawuleza siyenze le nto leyo kungakuhle kakhulu yona ngokuqinisekileyo sisiqinisekiso sokokuba isitishi sesabantu isitishi siphila nabantu sihamba nabantu awunawuthandabuza loo nto leyo xa ubona le response engaka apha namhlanje bangalindela ntoni kuwe kulona unyaka mtsha well i-BEE i-breakfast eyondlayo ekuseni isezaba strongo kakhulu ngoba uzawukhumbula ke into kokuba xa ngoku siqinise nezinye iinkqubo umzekelo emva kwemini kukhona abantu abapopular abafana noCasey laa nto ichaza into kokuba nathi kwi-BEE funeka sinyuse ikawusi la manani ebesikade sinawo wabaphulaphuli funeka sizibuze into yoba singenza kanjani na ukuze siwongeze ukuze siwadablishe ngoba we're doing very well. I think we are probably the biggest breakfast show apha eMzantsi Afrika yiyo loo nto sinominathiwe nangoku kwi-MTN Radio Awards for the best breakfast show futhi also ne-best presenter breakfast show so sinominathiwe kwabini phaa kwiskimu se-BEE sinethemba ke into yoba sawuphumelela nalapho ngoba sizipruvile into yokokuba siyakwazi into yokokuba sithethe ilanguage yabantu sithethe ulwimi labantu sibe nenkqubo ezawuveza indlela abantu abaphila ngayo Mnumzana Mafani masibulele sithi kuni untshwalala ngokwenza kakhe sininqwenelele ukuhle nangakumbi kwixesha elizayo Nkosi kakhulu Nkosi thanks all right ndibulela Nkosi kakhulu Kumnumzana uPatco Kamafani lo umvile kambe ke isuke enhliziyweni yonke lento nokonwabisa abantu ubone into ba ikuye egazini